Tuni lha Good Friday nikho a muntina houbung miten i ngaikhom diuva thupi kasei nom chu, Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam? Eloi, Eloi, lama sabachthani, ti chu ahin. Bible chang kilhem chu Mark sut Kipana Thupha bung 15 chang 33 a kona 39 gei. Pathen thu ngai ute. Nidan 12, sun kim ma pat nilhah nidan 3 geiyin, leiset pumpi chunga mu athim tai. Nilhah nidan 3 chun Jesu hapen in apengin, Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilha hitam, tinan, Eloi, Eloi, lama sabachthani, atile, akoma ding ho phabep in ajaovin, Ven, Elijah akouve, atiuve. Hichun mi khat alhai jelin, lengpi tui thuh lah a tui chop phun adelhop in, peng tenggol le a atan, adon din aga pen, Limsah hih un, adomlha dia Elijah hung nam veu hite, ati. Hichun Jesu hapen in apengin atan tai. Chutah chun houin pondal len chu achunga pat anoi geiyin keh ni akisun, a-eh lhang tai. Akoma ding sepai jalamkaipan, hitobanga athi amun, hichepa hi Pathen chapa mong mong ahi, tin asei tai. Pathen in athutheng tah jeng isimdoh, ibonchauva dingin athah tah in phatthei eiboh peh uhen. Kithopi thumin taona mang ute. Hatchungnung pen ka Pau thengtah Pathen, tuni lha phatna jong nalungset hoidamna jal a, vannoi leiset boina le lungkham lungdon lungjinna thi le man thu kiseina lah hijongle, phat pha neimusah uva, kei nasuhat mo tah hijongleng, hiche lai muna nathu phongdoh thei dinga kahung dindoh thei jal in namin kathangvah in ahi. Houbung mite, nangma houbung theng sunga tampi kikhomin, nathupha ngaiyin, phat ho mangkhom thei tahih jongleu, kaumna mun cheh uva kajah thei diuva, hiche social media ho mangcha a nathupha kaphondoh thei jal un jong namin kathangvah u ahi. Pakai, tuni lha phatna, hiche thu loupi tah jeng mangcha a nathu kahin seina ding ho jouse a, angai ho lungthim le ngaitona sunga nangman ahetthei lam tah uva, lhagao a nangman nakihoulimpi a, adeh a cross a nangma kadiuva nathuhna, leiset chonsetna ho jouse napoh a, thina gimnei tah natona ho, hiche thu ho kahin seina dinga, mihem kahi jeh in Pakai, kahetna, kachihna, kathemna natoh poi hijongle, nangin kei aseipa jong lhagao in neivon inlang, kalungthim le ngaitona sung ho jouse hin suthenga phatthei neiboh din jong kataovin ahi. Kathungainauva kona athah tah a phatchomna kanei thei cheh nadiuvin phatthei neiboh un tia chunga chu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Bible chang isimnau laiya chun Mark sut Kipana Thupha a kona pansa iga simdoh u ahin. Hilaiya Matthew sut Kipana Thupha bung 27, chuteng le Luke bung 23, John bung 19 na langa jong chun, tuni lha a hiche Bible chang iga simdoh nau hi, sung hi, imu diu tahsan aumin ahi. Ahinla akisut dan hi themkhat khat, thu kibang, thu khat ahi vangin, akisut dan hi themkhat khat akipel hiu hiu in, ajat chom jep jep in, hijongle hiche lang chu aboi behseh pon, chule hilang pang chu hilchet khoh jong ngai behseh kasa pon. Tuni lha a kasei nom pen tah chu, i ati le, Jesu hin, ka Pathen, ka Pathen ibola neidalhah hitam? Pathen hina hi i Pakai u Jesu Christa a hi lhingsetna um ahi ti chu imu uvin, a divinity, a Pathen hina lhingset ahin, chuteng le humanity, a mihem hina jong chutobang ma a chu chamkim keiya lhingset ahi. Mihem ahina pa le Pathen ahina chu ama a hi lhingsetna um kop gel ahi ti chu akimu in, hiche cross chunga khetbeh a aum a, athi ding kon a, alaicha ding kon cha, atan ding kon cha hi, ka Pathen, ka Pathen ibola neilha hitam ti hi iti dol a asei thei ham, chule iti dol a hiche aseidoh jeng ham ti hi, tuni lha a hiche thupi seina uva phat chomcha igel uva ingaito khom diuva kadei ahi. Thu hahsa tah ahi jeh chun phat chomcha sunga abonchan kiseidoh soh kei jou pon tin, kihilchen jou pon tin, hijongle chomlam tah a het thei diuva kaga seidoh nom chu ahile, Bible them ho hin giltah a aseina ho uva hin akivet le, Galilee gamkol sunga miho hin, hiche nikho lai Jesu leiset a alen lai nikho lai a hi pao ana man u, common dialect ana man pen tah u chu Aramaic ana hi ti hi akihe in. Aramaic hi Hebrai pao hitoh ichan ham a hi kinai ahin. Aramaic hi ahile, pao choplop tobang ahi. Tulai a, eiho ichennau India sunga mun dang dang hoilai lai mun ham, UP lah dunga, ahiloule Delhi ham hoilai lai ham a Hindi kimang hi themkhat theng jep a, amavang eiho North East a Hindi kimang ho hi pure Hindi hilou. Adeh in eiho ichennau hilai district sunga hin Haflong lah sung hoa ipao man u, Hindi man u hi Haflong Hindi tin jong ihe uve. Hitobanga chu Aramaic pao hi Hebrai pao thengset chu hijep lou, hijongle hiche Galilee gam sunga, gamkol sunga cheng ho chun hiche pao hi ana manchah u ahin. Hijeh chun Jesun jong hiche pao hi ana man hiding chun atamjo hin tahsanna anei uve. Hijeh chun Matthew lang chu isim tengle athu kibang ahivangin, ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalha hitam tina aseipa hi Matthew sut dungjuia chun, Eli, Eli, tichun asunin akoiyin. Mark vang hin, Eloi, Eloi, lama sabachthani, ti ahin. Jesu leiset a alen laiya Hebrew pao ana kimang chu Mishnaic Hebrew tin jong ana kiseiyin, Eli akiti ahile, langkhat a gahet ding khat chu, hiche hi Eli akiti le, My God, ahiloule ka Pathen, tina dan khat chu hitale. Hiche hi Elijah kikouna khat a jong ana kimang chu ahung hi khai. Conventional nickname ahilou ahile, a shortened form of Elijah, ahiloule Elijah, ti dan khat chu ahi. Hiche chu Eli akiti tengle, My God, ahiloule ka Pathen, tina khat dan a chu ana um. Hijeh chun Matthew hi, asunpa Matthew jong hi Juda mi mong mong ahi jeh chun Eloi kitipa sanga chu Hebrew pao ham Eli kitipa joh chu ama hin ana man jong chu ahithei in. Hijeh chun hiche Bible chang hi sim teng uleh, mun khat na Eloi kiti a, mun khat na Eli kiti hi iti ham o tia ngaito boi jong i um kha mai thei ahi. Hinla hiche thua chun boina ding behseh chu aumpon. Asun ho pupu chu hijep ding dan chun akilang e. Hin hiche langpa chu kasei nom pen chu ahipon, sei nom pen tah chu ahileh, Pathen in i ati leh, achapa Jesu Christa chu adalha ahitai. Hiche nikho le hiche phat, hiche nidan tah a chu, thina mun, thina ding dinmun a adin laitah chu, ibola hu talouva, ibola adalhah jeng hitam ti chu gel um tah ahi. Ipi jeh a adalhah ham ti chu achomlam tah a gasei ding chun, Pakai Jesu Christa chu chonsetna neilou ahi. Ama a chu chonsetna kiti chu behlou ahi. Thengsel ahi. Adam a kona chonsetna himhim chun achunga tha aneilou ahi. Hijongleh miho khel a, vannoi mite khel a, thi dinga akipehdohna, athi theina dinga chu, hiche Pathen le mihem ahikopna laipa chu, neocha khat hilai kah chu ahung kikhen khah laipa chu, Pathen in adalha ahi. I Pakai Jesu Christa hin ahin sapna hi, hiche thu hi ahin seidoh hi dingin akilangin ahi. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalha hitam? Pathen hina pa chun, dalha hih henlang, kikhinsan hih henlang, kikhin kangda henlang, umchah kheh henlang hileh, i Pakai Jesu Christa chu cross a chun ni sot tah kikhai henlang, ahilouleh phat sot tah chu hiche cross a chun kikhai jongleh thina chang theilou ding ahi. Achunga thina vailhung theilou ding ahi. Chuteng le anina gahet ding khat chu, hiche Pathen chun i ati le adalhah jeng ham? Alungset lou man a adalhah hilouvin, ama a chu chonsetna, mihem ho jouse chonsetna chu aman, hiche achunga chu aum ta jeh a chu, chonsetna le Pathen chu umkhom theilou ahi jeh a chu, hiche achapa Jesu Christa a chu chonsetna chu, mihemte chonsetna ho jouse chu achunga chu achuh ta jeh a chu, hiche chonse pu mihem khat chutoh Pathen chu umkhop theilou ahi jeh a chu, hiche laitah chu, hiche chonsetna ho jouse chu, ama chonset hih hih jongle, mihemte chonsetna chu i Pakai Jesu Christa in atahsa chunga apoh phat na chu, Pathen thengsel chun, chonse lou Pathen chun, chonsetna neilou Pathen chun, hiche chonse pu mihem khat chu aumkhompi theilou, akikhen kangpi ahi ti chu het bailam tah a iga sei diu, iga het diu a, iga sei u ahi. Aban chu gave leu hen, akoma ding ho phabep in ajaovin, Elijah akouve atiuve. Elijah akou poi. Hilai a kisutdol tah chu, Eloi, Eloi, lama sabachthani ati ahin. Matthew sut langa vang chu, Eli, Eli, lama sabachthani ati ahin. Eli ati pa chu jou chun iga sei tauvin. Eli akiti teng chule, hilai a ading ho, a standard ho hi, koi koi ham ti chu, Bible la gasei khoh pon la, tampi, hiche laiya Jesu kikhetbehna muna um ho hi, Hellenistic Jews kiti ho jong hi ahi diu tahsan aume. Hellenistic Jews kiti ho hi Juda mi hijongleu, apao hi, a Greek pao lang hi ana man uva, pao le ham hi a Juda te pao, Hebrai pao iti pao sanga chu, Greek pao hi agam pumpin, vannoi keh khat tobangin hiche pao hi ana manchah u ahitah jeh chun, tamtah in Juda mi hon jong Greek pao hi ana mangcha tauvin, hiche ho ngai dinga chu ijam itile, Eli, Eli, kiti pa chu, ka Pathen, ka Pathen tia aga kou pa chu, Eli chu a short form a, ahilouleh conventional nickname khat na, Elijah kikouna ahi jeh a chu, Elijah akou hinte. Elijah chu ahinga vana kal ahin, themgao nasatah ahin, nikhat Elijah hung kum kit ding ahi ti hi Juda te hin atahsan u le akinepnau khat ahin. Hiche nikho tah hi ahu dinga, akithopi dinga hi Pathen asappa hi Elijah hi akou dan a jong hi ajah khah jeh uva hi Elijah akouve tia jong asei u hi tin akilangin. Chule aban chun iga vetsuh peh ahile, hichun mi khat alhai jel in lengpi tui thuh lah a tui chop phun adei lhomin pengteng gol le atah in adon in aga pe. Hichea iga vetna uva hin, lengpi tui thuh akiti. Seidan jat tamtah aumin. Tuni lha in hiche lai chu kihilchen jou jai pon tin, phat akinoh jin. Lengpi tui chu abang muna kiseina hin, cheikha toh kihal. Ahilouleh hilai iga simnau lai vang chu athuh, athuh jeng. Dangcha a ga adon a, tui tah a ga avalha, ga atep thei jong hilou. Athuh behseh jeh a ahi. Langkhat a chun hilchetna dang dang a chun ivet na ahile, hiche hi akha toh thil khat toh kihal, ahilouleh mirham, thao toh kihal, don dinga chu atui a tui lou, ahivanga chu lou khat na jong kimang. Jesu hin adangcha akeu hilouva, anat athuh lel behseh jeh a chu, sepai ho chun, akoma um ho chun, hilai vang hin asepai ho mong chu ti jong chu aga kiminkut deh pon, mi khat alhai jel in ati. Lungsetna jong chu anei ham, ahilouva ahile angaina chu, adangcha khat chu engbolna dinga chu, adulhel, athuh ham, akha ham khat chu, adangcha a aga adon a, aga agim bena ding ham khat gelna jong chu, kibol jong ahithei. Hiche chu aga la a, cross a kikhenbeh khat chu tua eihon idangcha teng le tui khon ila uva, tui ga don teng le, tui don teng le hita kaikua tui kidon thei lou hin kivantang a hita hi, vanlang kive a hita hi, ithal lang jep ma hi, ilu hita hi, inung lama, inung lama hi, ilu ham hita hi, ga ki-on jep ma, tui kidon ahin, hiche tobanga chu cross a kikhenbeh khat chu, hiche tobang tui donna chu anei thei lou ding ahin. Hijeh a chu khona kaldoh a ga donsah pa sanga chu, abailam pen a chu, tulai in ihet thei diuvin kisei le, sponge kiti ho, tui ga chop thei thil ho chu, ipi hitale, seidan jat chom chom chu aum nai hijongle sei, achet achai in ga kisei kho pon tin, hiche tui chop thei thil khat chu, aga adeluna, hichu cross thingpel chu sangpi tah ahi jeh a chu tula kona ga mo thampha ahilou jeh a chu, Jesu ga don theina dinga chu, tenggol, peng tenggol le a chu, ata a Jesu chu aga, akam chu aga suhtupi ahi ti akimu. Hia chu limsah hi adomlha dia Elijah hung nam veu hite. Konkhat chun, ama chu itiham tia chu apen jing jeh a chu alimsah uva, akisah lelpiu jong hithei inte. Hijongle chomkhat dinga chu iti mong mong um am, Elijah chu akou banga chu agel jeh uva chu, Elijah chu hung kum am veu hite, tia chu asei u hi din akilangin. Hichun Jesu hapen in apengin atan tai. Mun khat a chun hiche thu hi commentary kavetna chun hiti hin aseiyin, Jesu chun thu sagi hi cross chunga asei ahin, nomcha asei lou ahi. Hahsa ngui ngui a, thisan tamtah lon nunga, langkhat a atahsa a, twisih ho jeng jong golhakam ahitai. Hijeh a chu, ama a dinga chu dehydration sangpi tah, twi himhim jong atahsa a vuva jong um talou. Hijeh a chu, akamsung ho jong golhagam a, hiche thu sagi asei ho khu olcha cha asei hilouva, alhang pumpi a ja thei dinga chu hapen a, penga, asap a, asei ahi jeh a chu, Mihem hina chu, hiche chu jolel kalval ahitai. Chujeh a chu, tahsa monga jong chu, dangchah a, paodoh theina dinga chu, themkhat ikam sunga got teng le dei banga, i-o suh thei louvin. Hiche dangnouna ding chu ngaichatna jeh a jong chu, asei hinte, hijongle, la bol them tamtah vang chun, tahsa tui ngaiya hilouva, lhagao tui ngaiya, lhagao ngaiya dangchah ahi ti lang joh chun aseiyin, ipi chu hile, atahsa monga jong hi dangchahna hi seijou lou khoma athoh ahi ti jong chu akimun ahi. Samson pa chun, Number 69 chang 21na chun, David in hiti hin ana sunin, kakel teng thina gu eipeuvin, kadangchah teng lengpitwi thu eipeuve. Chule Number 22 chang 15na chun, hitima hin aseiyin, thi dia leivui lah a neidalhah jeh in, kalolbuh nelgo abangin, kadang a kalei abeh den tai, ti hi David in kum ja tamtah masanga ana sei ahin, ivet le, David hin ama chungchang thu asei hilouva, khonunga Pakai Jesu Christa thingpel a dangchah athoh a, gilkel athoh a, genthei tah a um ding nikho a thilsoh ding pa hi ana sei joh dan hin, hiche lai Bible chang ho hi ahung kilangin ahi. Hitia chu a eng eng a, neh ding apeh uva, don ding apeh u jongle, adu ding ham, ahilouva ahile ama tahsa dinga phatchompi ding pa sanga chu, ama genthei be chehna ding ham, ahilouva ahile akhohse cheh jo achunga gentheina sang jo cheh atu theina dinga chu hiti tobang thil hi ana bol ahi ti jong chu, Bible themho tamtah in hilchet apeh nauva chun asut thauvin ahi. Ajona langa chun, chutah chun, hapen a, apen a, atan jouva chu ipi thilsoh ham tile abana thilsoh chu, houin pondal lentah chu achunga pat anoi in keh ni akisun a alhang tai ti. Houin pondal, thempu chungnung in kum khat sunga khatvei alutna, mipi hon amu louna diuva, akah a pondal in adal tanna mun, hiche pondal lentah kikhai chu asa, asa jeng, khutna jong gabo keh chi hilou. Pondal chu achamtah a, Jesu hapen a, apen a, atan toh kilhona chu, hiche houin pondal jong chu keh ni kisu ahi, ti jong chu akimun ahi. Lekhasun khat chun hitin aseiyin, houin sunga pondal loupi tah chu baitah in akeh lhah in, ahivangin mihem lunggel akeh lhah vang chu ahahsa mama jenge tin aseiyin. Hiche pondal keh chun ipi ham avetsah tile, houin sung ahi cheh vanga chu, houin sung jeng jong chu adan adan uma, mipi ahiloule Gentile ho ham, ahilou ahile thempu naran ho, thempu chungnung umna hitia chu adan chu achom achom a, Pathen houna mun jong chu um ahin, chu adehset a, thempu chungnung khatvei seh seh, hiche dan sunga agalutna vang chu, koima chan jong mu jong amu kha lou, ijemti khat a avel hi a um a, ahijongle thi jeng, ahiloule asunga chu ganhing hitah tah, mihem hitah tah, hiche dan sunga valut penpen vang chu, ahing adam a hung kinungle kit talou. Hiti khop a chu gimnei tah ahi jeh a chu, hiche lai chu kichat kijatna hitalouva, i Pakai Jesu Christa thina chun hiche laitah jong chu, hiche dan chungnung pen mi jousen akichat, koiman jong avet ngam lou, koima jong lut ngam louna mun laitah jong chu, ave jouse dinga damna le ave jouse dinga hinna ahitheina dinga chu, i Pakai Jesu Christa thi toh kilhona chu hiche pondal jong chu kehlha ahi ti jong chu akimun, Hebrai bung 4-na chang 16-na laiya chun imuvin, hijeh chun panpi ingaikong uleh, alungset vanga, hepina le panpina ikilah theina diuvin, hangtah in lungset laltouna chu ngailut u hite ti ahi, Pathen a thu phattheiboh hen. Hiche laiya Hebrai sunpan asei ipi ham tile, lungset laltouna chu hangtah in ngailut u hite ati. Ibola hangtah in ati ham tile, koiman hilai mun chu vet jong ana vet ngam lou, koima jong lut ngam lou. Hiche mun chu Pakai thi nia kona vang chu, pondal keh lhanga mi jouse lut theina, mi jouse mu theina, amu ho jong thi talou ding, ahilou le hiche lai muna lut ho jong thi talou ding. Hiche jeh a chu, hichu Pakai in athina jal chun boldoh jongle lungthim sunga chu kum sot tah, phat sot tah, hiche lai chu tijat kichat um ahina muna chu min ana het jeh a chu kichatna, dipdapna mi tamtah chun alunga avop jing jeh a chu Hebrai sunpa hin hichu ahetthem jal a chu hepina le panpina ikilah theina diuva chu hangtah in lungset laltouna chu ngailut u hite, ati. Hichun tuni lha phat in, hiche thupi mangcha ikihoulimnauva igel diu chu, Pathen in achapa Jesu Christa achunga kalung alhai tange je, atipa chu, achunga lunglhaina, achapa deitah chu, ama hi kachapa deitah, achunga kalung alhai tange ati. Alunglhaina acha chu ibola, hiche dan le phatna hi akikhenpi a, thina chu achunga chu alhunsah ham iti ahile, achapa alungset lou man hilouva, vannoi mite alungset joh jeh a chu, ama thina jal a chu eiho hi ihin joh diu het jeh a chu, achapa thi ding pa chu aphal ahi ti chu geldoh u hite. Hiche chu igeldoh uva ahile, tuni lha hi thupi sei man tah mai hi ding ahi. Lekhasun khat chun aseiyin, hiti hin, Abraham in Isaac chu chemcha a aga sut chun, Pathen in Abraham khut chu atuh kihpeh. Achapa Jesu Christa cross a akikhetbeh vang chun, akhenbeh ho khut chu Pathen in atuh kih poi, ati ahi. Hiche chun ipi asei em tile, achapa Jesu Christa hi, hiche leiset a hi, leiset chonsetna a kona huhdoh ding le leiset chonsetna a kona lhatdoh dinga ahin sol mong mong ahi ti chu aphotchetna akilang in ahi. Hiche jal chun, ama thina jal chun, eiho jouse jong huhhing ichang tauvin, loupina Pathen chang hen lang. Pathen in kikhenpi hih hen lang, hile Jesu Christa chu thilou ding ahi. Hijongle chonsetna ho jouse ama a, ama chonsetna hijongle vannoi chonsetna chu ama chonsetna a kisim thei ta jeh a chu cross a thi thei a, chuteng le hahsatna ho jouse jong chu mihem khut a bol ensetna hahsatna ho jouse chu athoh thei ahi ti chu imu uvin ahi. Hia chun tuchung phat a Good Friday in cheh uva iman nauva, tuni lha thupi hung kisei ingai nauva, ibonchauvin keima sei keuva ngaito louvin, ngansi louvin, ibonchauvin athah tah in Pathen in eichu uva, achapa Jesu Christa sanga jong kei le nangma eingailutna pau agil joi ti chu ngaito uhitin, Pathen ngailut thei, Pathen sahlut thei ihinau laitah chu, eihon Pathen a dinga ipi ibol ding ham ti pa chu kigel cheh u hite tia, ibonchauva thupi seinauva kona ikitemnau hen lang. Pathen in athu thengtah jeng isimdoh nau le thupi mangcha kihoulimna ho idiuva aphatchom isei kha aum le, ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Kakipah e.